nah ini sobat ini sisa buah kelengkeng yang dimakan sodor. ama ini memang sangat suka dengan buah kelengkeng yang rasanya memang enak yang ini juga walaupun sudah di masih juga bisa tembus bingung juga saya gimana cara dia masuk dan keluar dari brongsongnya Kalau yang ini hanya dicicipi dari luar, mungkin kurang enak, gak dihabisin, lalu kabur. Dia, hmm, pintar juga. Dia bikin lubangnya, cari tempat yang senar melonnya longgar. Kalau yang ini bikin lubangnya sampai besar begini, ternyata di dalamnya buahnya sudah banyak yang keluar tinggal separuh kenapa ya selalu nggak habis makannya selalu disisakan hanya separuh saja yang dimakan lalu pindah buah yang lain lagi kan mubazir jadinya hewan satu ini memang unik jadi lumayan banyak juga ya yang dimakan terlebih lagi kalau ditambah dengan yang ada di bawah bromsong ini makin banyak jumlahnya yang membazir Halo, Assalamualaikum sobat semua Jumpa lagi di Wadana Community Tempatnya belajar bersama Berbagi ilmu Dan semoga bisa menjadi sedekah ilmu kita bersama Kali ini saya akan membagikan video Cara memasang jerat codot pada pohon kelengkeng Nah Ini bagian tangkai buah yang dimakan codot Tangkai buah yang posisinya tinggi Memang menjadi sasaran utama dari sambaran coton, makanya bagian yang tinggi ini akan cepat habis duluan. Bahkan sebelum buah kelengkengnya tua dan masak, begitu mengeluarkan aroma harum khas buah kelengkeng, coton sudah mulai beraksi. Terlambat sedikit saja dalam melongsong pasti sudah enggak kebagian, lalu. Apakah jika sudah dipasang tromsong buah kelengkeng bisa aman dari serangan codot? Nah, ini sobat. Ternyata tromsongnya ada yang sudah koyak. Senar nilonnya banyak yang putus. Kalau dilihat sih, sepertinya ini kayak bekas gigitan. Ternyata kuat juga ya gigitannya. Bisa memotong senar nilon. coba cek brongsong yang lainnya wah ternyata koyak juga sama sudah berlubang juga sobat coba cek brongsong berikutnya kalau yang ini aman kayaknya nggak ada lubangnya yang ini juga aman, enggak ada lubangnya. Lanjut lagi perongsong lainnya. Wah, kalau yang ini besar lubangnya. Bisa putih gigis begini ya senar lolonya. Benar-benar kuat gigitannya. sampai ada tiga lubangnya. Nah, kalau yang ini bekas binatang apa ya? Lubangnya bisa bagus begini, bisa melingkar dengan rapi senar nilongnya, tidak ada yang putus. Besar lagi lubangnya, masa cocok bisa bikin seperti ini? atau jangan-jangan ini contoh spesies yang lain nah itu tadi sudah sudah kita saksikan bersama ternyata dengan bronsong saja masih belum aman untuk itu kita perlu kasih tambahan pengaman yaitu jerat codok nah seperti ini jeratnya ini saya gunakan jerat yang biasa dipakai untuk menjerat burung ukurannya lebar 2 meter kali panjang 40 meter jarak ini bisa dibeli di toko-toko tempat jualan pakan burung untuk membukanya harus super hati-hati ya sobat tidak boleh asal buka dan terasa kusut. harus pelan-pelan soalnya mudah kusut karena kalau sampai kusut wah pusing kepala sobat untuk talinya kita ganti dengan tali tampar yang panjang untuk panjangnya harus melebihi panjang jerat yang kita pasang karena untuk bagian mengikatnya nantinya kasih lebih 2 atau 3 meter sudah cukup jadi karena ini panjang jeratnya 40 meter maka panjang tali tambangnya kurang lebih 42 meteran setelah selesai memasang tali tamparnya, jangan lupa kunci bagian tepi jeraknya agar tidak ikut ketarik nanti jeraknya. Dan untuk tali yang di bagian bawah, diganti juga dengan tali tampar, sama dengan yang dilakukan tadi. Selanjutnya, tinggal memasang jerahnya mengelilingi pohon lenndeng kebetulan di sini ada tiang penyangga buah kelengkeng yang ada di setiap sudut mengelilingi pohon kelengkengnya. Jadi, nggak perlu repot memasang tiang panjang lagi. Untuk memasang jeratnya, tinggal diikatkan di sana saja. Untuk memasang jerat ini, harus super hati-hati juga ya sobat semua ditambah juga dengan kesabaran yang cukup ekstra tinggi kalau nggak sabar dijamin nggak akan terpasang jeratnya karena jerat ini mudah nyangkut di ranting-ranting pohon kelengkeng dan kalau sudah nyangkut pada ranting seperti ada lemnya susah betul dilepas dan kalau melepasnya main tarik saja bisa robek jaringnya Untuk memasang jerat ini, lebih enak kalau dikerjakan dua orang, karena tidak perlu naik turun tangga membetulkan jerat yang pada nyangkut di ranting-ranting pohon. sepertinya ini jeratnya kurang lebar harusnya saya beli yang 3 atau 4 meter lebarnya jadi kurang maksimal fungsi jeratnya karena sebaiknya jerat ini dipasang lebih tinggi dari pohon kelengkengnya terlihat di sini bagian atasnya masih melompong terbuka lebar tidak terlindungi masih ada celah bagi si codot untuk menyusup dan beraksi Ya, ini untuk koreksi sobat-sobat semua. Terlebih di tempat saya ini, codotnya benar-benar kreatif dan luar biasa. Sudah kita saksikan bersama tadi. Walaupun sudah digrongsong dengan bahan yang kuat, tetap saja bisa tembus. Bahan senar nilon yang sekuat itu masih saja pada putus di gigitnya. dan yang bikin heran dan gak habis pikir si codot ini bisa masuk ke dalam brongsong menikmati dolengken dan keluar lagi dengan aman tanpa terjebak di dalam brongsong benar-benar luar biasa untuk itulah saya menyarankan perlunya dilakukan pengamanan ganda atau bahasa kerennya adalah double security yaitu selain di brongsong masih juga ditambah dengan dipasang jerat jodoh agar buah kelengkeng benar-benar aman dari jodoh. Nah, ini yang satu pohon jeratnya sudah selesai terpasang mengelilingi pohon kelengkengnya. Lanjut lagi yang pohon satunya. karena yang pohon satunya belum dipasang tiang penyangga maka cukup diikatkan pada cabang pohon kelengkengnya saja Nah, akhirnya selesai sudah memasang jeratnya. Seperti inilah hasilnya. Walaupun terlihat ala kadarnya, karena yang mengerjakan masih amatiran, namun semoga bisa berfungsi dengan baik. Yaitu bisa mencegah dari serangan cocok. Untuk itu, kita tinggal menunggu hasilnya, apakah berhasil atau tidak. Nah, ini dia hasilnya tertangkap juga akhirnya tersangkanya kena OTT dia bagaimana sobat apakah ide ini cukup menginspirasi oke sobat semua saatnya berpamitan jika video ini bermanfaat dan memberi inspirasi silahkan like, subscribe dan share video ini karena like dan subscribe itu gratis Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa di video saya yang lain, dan Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.